Agyaman na kakabsat, agsipod ta, inted manen ni Apo Diyos, dahito nga gundaway tapno, agkakadwa tayo. Agyaman na, agsipod ta, ni Apo Diyos, ket isu iti nagbalin, asalaknib tayo. He was a refuge. Iti tiyempo nga limabas kakabsat, iti bagyo, iti lugar tayo. Ni Apo Diyos, ket saan na tayo nga binaybayan. When nadadigiti kakabsat nga limabas da kadigitoy nga kapkapadasan. At iti may isang live nga inpakita digiti mimestra tayo ijay vegan. At datis kulaan tayo ijay kakabsat. Madama nga dada ditoy mission headquarters ito Artacho Season Pangasinan. Kakadwada digiti papastor. Pagamulangin ng limabas kakabsat da ito'y bagyo nga egay, ito'y teritoryo tayo. Ket ije bandana iti amyanan, isu iti nangibuyatan na, iti adu atudo. Dayjay iskwilaan tayo dijay, nalayos manen. Inusar ko nga manen kabsat because iti ayan dayjay eskwilaan at dayjay igid iti maysang karayan, akrik. Ket intun kakabsat no umay iti panagtutudo. Umay dayjay panagbuteng nga malayos dayto ng eskwilaan, pudno ket nalayos da. Ket iti nagdaldalos digitoy nga kakabsat tayo ko madamay na digiti kakabsat nga may makibayanihan. Sungbat ni Madam Gloria. Kuna na pastor, nalayos damit, agdaldalos damit, kadagiti pagtainganda. Yan numampay kasta kapsat, itinagbalin a kapadasan, digito nga kakapsat. Makitak na di ragsak da magsarbi. Makitak na di panagyaman da. Nadadael digiti sanikwada, nadadael digiti classrooms tayo. Ngem, da di biyag nga isu iti pinapatag kakabsat, isu iti in preserve ni Apo Diyos. At datayon iti lesson number 6. Agkararag tayo kakabsat. Ama, agyaman kami, tasika iti salakdig mi. Agyaman kami, Ama, agsipod ta saan na kami nga binaybayan. When limasat iti bagyo nga ni Egay, adda ka nga ng bantay kada kami. Adda ka nga ng salaknib kada kami. Kituray pa may manen digiti sumaruno nga bagbagyo, Diyos. Ikumit mi digiti biyag mi ken ka. Sika nga Diyos, amaming agayat kada kami. Sikan tumanen iti mang salaknib kada kami. Gyaman kami, Diyos, kada iti nga gundaway nga ented mo. Tapno adalan mi iti leksyon nga inted mo kada kami kada ito nga lawas ti eskwela sa Batina. Dawatin mi nga iti Santong Espiritum ti mangidalan kada kami. Itinagan na po mesos dinawat mi digitoy. Amen. Lesson number 6 kakabsat. Iti title na The Mystery of the Gospel. Iti pasit nga mayulo ket masarakan kabsat, iti Ephesians chapter 3, verses 20 and 21. Basahin tayo kakabsat. Now to Him who is able to do immeasurably more than we ask or imagine, according to His power that is at work within us, to Him be the glory in the church and in Christ Jesus throughout all generations, forever and ever. Amen. Saan laeng kakabsat nga ni Pablo sinuratan na dagiti kakabsat tayo nga Kristiyano ije Efeso kadaytoy nga adalen ta itata. Sika ken iti siya nga kamkameng iti iglesia ni Apo Diyos ket nairaman. Apay,
Dayjay ko na to Him be the glory in the church. Kang kamang katiglesia na po Diyos. And in Christ Jesus, throughout all generation, ijay ti serkam, ijayak met asumrek kakabsat. Kadaytoy nga adalan tayo, kadaytoy nga oras. Ngem, iti paulo na kakabsat, iti lesson tayo, the mystery of the gospel. Anya daytoy nga mystery. Iti ibanghelyo nga inkaskasaba ni Pablo kakabsat. Kunana ni Webster, mystery is a religious truth that one can only know by revelation and cannot fully understand. At dagayam dayjay kayat nga ibaga ni Apo Diyos. Daytoy nga datlag, may sa apalimed, nga saan nga maawatan, totally we cannot understand. But now, gapu kini Apo Diyos, gapu iti Santo nga Espiritu, that mystery of the gospel, nagbalin a kapadasan iti iglesia iti Epeso. Agbalin kumamit nga kapadasan iti iglesia ni Apo Diyos nga isu iti pakikamkamengan tayo itata. Let us remember kakabsat nga ijay iglesia iti Efesos, it is composed of the Jew and the Gentile. Ket dayjay inadaltay din na panalawas nagpintas kakabsat. Ijiting nga isudye cross ni Apo Jesus. At datoy iti maysa nga Hudyo, at datoy iti maysa nga Hintel, naging nadayuda, they were afar off from each other. Daytoy nga Hintel, maysa nga estranghero kadayjay nga tulag, awan iti pakibibiangan na kadayjay kari nga inted ni Apo Diyos kadagiti Israel. Ngem gapu kadayjay cross, daytoy nga Hebreo, daytoy nga Hudyo, imasideg ijay cross. Daytoy met nga Hintel, imasideg ijay cross. You see the good news there? The Jew who was far, the Gentile who was also far, iji uneg iti iglesia nga bagi ni Apo Jesus. They move ket ijayen sumrekda ni Apo Jesus. Idin ang nagbalindan akamkameng ti iglesia na. They were horizontally atoned. Dito'y leksyon tayo kakabsat. Ibaga ni Pablo dayjay nga palimed. Anya dayjay nga palimed. Basain tayo iti verse 6 iti Ephesians chapter 3. We are studying chapter 3 of Ephesians. So in verse 6, ni Pablo inbaga na dahito nga mystery of the gospel. Basahin tayo kapsat. The Gentiles should be fellow heirs of the same body and partakers of the same promise in Christ through the gospel, of which I become a minister according to the gift of the grace of God, given to me by the effective working of His power. Naurnong iti uneg iti iglesia. Dagitoy akamkamang the Jew and the Gentile. Ket iti inbagana kakabsat ni Pablo, dagitoy akakabsat nga Hintel, itatan agtawid dametan, kas iti panagtawid. They become a member of the same body. Okay?
They become a member of the same body. Itatan, no anya ititawiden daytoy nga Hudyo because of the promise. Daytoy met nga hentel, isumeten titawiden nata, ibuyat ni Apo Diyos, dayjay a bendisyon, ijay iglesia. Amuyo kapsat nagpintas iti makikamkamang iti bagi ni Apo Diyos. No adda kakabsat iti gimong, whatever nga gimong, where are you? No adda ko mati church, iti kapilya, where are you? Adda ka kadi sangwanan, adda ka di tinga, adda ka di likudan, wenno adda ka ijerwar. No dadumang kabsat iti may sanga, man, I would like to tell it very frankly. As a pastor, I am ashamed, mabainak launay, nga adda digiti kakabsat, nang nangrunan do digiti leaders of the church, nga madamay itigimong adda da ijerwar. Iti kunanan ni Pablo kakabsat, daytoy nga hintel, nga idi awan iti pakibibiyangan na. Haan kakabsat nga maibilang nga agtawid. Ngam itatan, they belong to the same body. Ayan na Gentile, di unag. Di kapilya. Ayan na di nga Israel, at di unag. Ket kunana ni Pablo, da kayo, the Gentiles and the Jew, are now partakers of the same promise. Daytoy kakabsat, the mystery of the gospel. Nga dayjay nga ebanghelyo, buraken na kakabsat, iti anyaman nga wall, anyaman nga pader, nga isu iti mangsina. I would like to use again, I put up a case of my cell phone. No adda kakabsat iti pader, adadtoy iti Israel, adadtoy met iti hintel, saan da kakabsat nga agkapya, saan dang agmaymay sa taadda di nagbaetan da apader. Ngem itatan because they are already horizontally atoned by Christ. No iti Israel ket isu iti nangitadan ni Apo Diyos jekari, that is the covenant. Dayjay metten akari, dayjay atulag, agpaay metten iti intel. The beauty of the gospel, the mystery of the gospel, the power nga isu iti nang maymay sa dayjay bagi ni Kristo. Anya daytoy gamin kakabsat nga nagbalinan nga problema. Malagip tayo idi nayaman ni Apo Diyos ni Abram. Sana ninaganan nga nagbalin nga Abraham. Kuna na rumor ka, pagbalinin kanto nga maysa nga ama iti dakkel a nasyon. Ket si kaagbalinto a bendisyon kadagiti amin a nasyon. God planned that through Abraham, the whole world will be blessed. Tapay dagiti tattao idi siminadan kini Apo Diyos. Nalikudan da pay laeng kakabsat dayjay panang sentensya ni Apo Diyos. Iti kinamanagdakdakes iti tao when God brought the flood iti tiyempo ni Noe. Itatan nakadanon manen iti tiyempo ni Abram. Ket kuna na masapul nga adda iti maysa nga isu iti panangitdedak iti bendisyon.
Tapno dayjay bendisyon nga ited ko kenkwana. Dagiti amin at tao ket mabindisyonan da. What happened? Dayjay kakabsat nga kari plano ni Apo Diyos amang bendisyon kadagiti amin nga nasyon through Abraham. Dagiti kapututan nga simmaruno. The Israelites became self-centered. Tinagikwada. They possess exclusively the covenant. Kunada agwan iti bibiyang yu. No saan kayo anakugit? That is the physical sign of the covenant. Awan iti pan nakainaig you don't have a part of this covenant. They became very exclusive. Selfishly they claimed nga dayjay atulag kukwada. Daytoy kakabsat tinapaspasama. Then the seed nga ni Apo Jesus imay. Ni Apo Jesus binurak na, dinadail na, dayjay a wall, dayjay a pader, nga nangisina kadaytoy nga Israel. Kadagiti nasyon nga isukuma iti mabindisyonan when God will use them. Daytoy nga bagina. He called his church his body. Taysunay iti ulo. At dan iti composition na the Jew and the Gentile. Ket gapu kadayjay aparabor na his death, his resurrection, and his ascension and his promise to return. Daytoy iti nang maymaysa, disunited, daytoy kakabsat, nga naagsina, idi. Iti leksyon tayo kakabsat, adda iti nakitak atalo, nga result, kadaytoy mystery of the gospel, kadagiti kakabsat tayo nga Kristiyano, idjay Efeso. Number one result, Paul confessed his worthlessness. Anya iting confess na, awan na. Ngimno kitain tayo kakabsat. Sino ka din ni Pablo? Iji Pilipos 3:5-6. Philippians chapter 3 verses 5 and 6. Daytoy iti panangiladawan ni Pablo no sino isuna. We read, circumcised by the 8th day of the stock of Israel, of the tribe of Benjamin, a Hebrew of the Hebrews, concerning the law, a Pharisee, concerning zeal, persecuting the church, concerning righteousness which is in the law, blameless. Wow! Anyan nga nagpintas nga panangiladawan ni Pablo iti bagina. Hudyo. Limasat kakabsat kadaya tradisyon. Nayanak, iji may kamalo nga aldaw. Saul was already circumcised. Ket kunana, nukuma iti Israel, siyak iti kangangatuan. Apay, number 1, naggapuak iti tribo ni Benjamin. Number 2, siyak iti Hudyo, kadag iti Hudyo. No dapay tinanga nga to, awan, siya lang, kunana ni Pablo. Number 3, gapuk iti tarigagay ko, taiso nga maysa nga Pharisee. He is a Pharisee with zeal,
tinararamid na ni Saul, he persecuted the Christians. Sana inbaga kakabsat, no iti kinalintag kuma nga itilintag, siyak awang basol ko. That was Saul. That was Paul. Ngem kakabsat, iti in-confess na. Basahin tayo, Ephesians chapter 3, verses 8 and 9. Naisurat, and we will read it. He said, "To me, who am less than the least of the saints, this grace was given that I should preach among the Gentiles the unsearchable riches of Christ, and to make all see what is the fellowship of the mystery, which from the beginning of ages has been hidden in God, who created all things through Christ." Anya diin bagana ijay Pilipos, no kunana, no Hudyo, siya number 1. No itilintag, siya number 1. No iti paresyo, siya number 1. Ngem idin, nga ibagana dayjay nga mystery, kadagiti kakabsat tayo ijay Efesos. He said, "To me, who am less than the least of the saints, I am the less." Siyak iti kababasitan, kadigiti babasit sa santo. What happened? Anya iti napasamak kakapsat. Kitain nyo ano maawat ng tayo di mystery of the gospel. Di napasamak ni Pablo, mapasamak iti amin nga anak ni Apo Diyos. If there was boasting in the part of Paul, itatan, he had committed himself so humbly, I am the less of the least of all the saints. Kunana ni Ellen White kakabsat, it just steps to Christ, page 64. The closer you come to Jesus, the more faulty you will appear in your own eyes. For your vision will be clearer, and your imperfection will be seen in broad and distinct contrast in His perfect nature. Denggan tayo inbagana ni Paul ije Philippians, kunana, concerning righteousness which is in the law, ni Paul declared, I am blameless. Ngem gayam idi nga umasideg kakapsat, when we come closer and closer and closer to Jesus, and we will see His righteousness. Kunana ni Ellen White, ipakita ni Apo Diyos. Anya ipakita na, how faulty no sino tayo. Ma-realize tayo, mabigbig tayo nga datayo ket managbasol, intun no umasidag tayo kina Apo Jesus. Anya iti kayo ang sawal. Intun no adayo tayo ko kini Apo Jesus, kasra kini Pablo kapsat. Ibaga na, in according to the righteousness of the law, I am blameless. Idin nga imasidag, iti inbaga na, I am the less of the least of all the saints. Dayjay nga confession ni Pablo, isumit ti nagbalin a kapadasan dagiti anak ni Apo Diyos iti Epeso. No makita mga managbasol ka,
agitudukan tupay amang pabasol iti padam ama nagbasol. Narigat kakabsats ket saanen Dadayjay kunanan ni Apo Jesus kadigidjay nga mang pagpabasol kadayjay babay. Sino man iti awan iti basol na kada kayo. Let him cast the first stone. Ni Pablo, binigbig na, iti kinamanagbasol na, idi anak kita na, iti kinadayag, iti kinalinteg ni Apo Jesus. Mikadwang resulta kabsat. The church was transformed. Idingin da kapadasan ni Pablo, they also realized the power of the mystery of the gospel. Basain tayo kakabsat, iti verses 16 to 19. It is written, and we read, that he might grant you, according to the riches of his glory, to be strengthened with the might through the Spirit in the inner man, that Christ may dwell in your hearts through faith, that you, being rooted and grounded in love, may be able to comprehend with all the saints what is the width, what is the length, what is the depth, what is the height, to know the love of Christ which passeth knowledge, that you may be filled with all the fullness of God. I love the picture of the church in Ephesus. When they were horizontally atoned, that church, babaen ti parabor ni Apo Diyos, was transformed. Nagbalindang nabilad, taadan kadakwada, dayjay nga espiritu ni Apo Diyos. Dinggan nyo di ko na nakabsat, na iramot kayo, iti pundasyon nyo ang natibker, ket isu ti ayat. Look at the past. Alak manen kabsat, daytoy case ti cellphone ko, there was the wall. Apay, daytoy Hudyo, do not love daytoy nga hintel. Daytoy maten nga hintel. Gaputa dayjay mauawat da nga gura dagiti Hudyo. They returned hatred with hatred. Ingana nga dayjay gurang-gura da. Dimakkel kimaro, dimakkel met dayjay apader. Ngem itatan, kunanan ni Pablo, dayta nga inaramid ni Kristo nga adan di tapuso, Christ dwells in your heart. When Christ is dwelling in our heart, kas di kapadasan dagiti anak ni Apo Diyos di Efeso, we will be rooted, we will be grounded in His transforming love. Ket saan tayo kakabsat? Kinarit ni Pablo, try to comprehend. No kasano iti kalawa na, no kasano iti kaatidug na, no kasano iti kaunag ngato na kunana, daytang ayat. That love of God is boundless. Ket dayjay nga ayat ni Apo Diyos nga addan ijay puso dagiti kakabsat tayo ijay Efeso. The church was transformed. Idi nga naamuan kakabsat dagiti kakabsat tay nga Hudyo. Daytoy nga mystery of the gospel ket inawat da. Daytoy nga ebanghelyo. They accepted, inawat da dagitoy nga hintel. Ket kunadan, no anyaman ti adda kada kami.
Dayjay tulag, dayjay kari, nga inted ni Apo Diyos kada kami. Si kakabsat ko, agbalin kameten nga agtawid kadayjay atulag. There was a genuine fellowship in the church. Taapay, because the church was transformed. Gaputi ayat ni Apo Diyos. Mikatlong resulta kabsat. I'm very excited. The church is on fire with Christ's mission. Basahin tayo iti 20 and 21. Iti chapter 3 ti Ephesus. Now to Him who is able to do exceedingly abundantly above all that we can ask or think, according to the power that works in us. To Him be the glory in the church by Christ Jesus to all generations forever and ever. Amen. Anya dahi inbaga na kapsat, according to the power that works in us. It is the Holy Spirit that is abiding in us. It is the Holy Spirit that is living in us. It is when we can say, akas di inbagana ni Pablo, saan na siyak itagbiag, no di ka din ni Kristo itiagbiag kanya. That is the power. Dayjay tinarik na, dayjay ti kapadasan, dagiti Kristiyano di Epeso. And because of that power, they were ready. They were on fire nga aramidin da de misyon ni Apo Diyos. Amuyo kabsat, iti kabibiligan a sermon nga makita dagiti tattao iti uneg iti iglesia. No makita da nga iti biag iti iglesia, it is orderly. Tapay ni Apo Diyos at dakadakwada. No makita yung kumay timay sang iglesia, try to imagine. It's not a rural church, saan nga ti church itimay sa nga baryo na may sa ili. Kabil tayo di metropolitan church. Kitintunog sangpet dagiti kakabsat. Umay dagi panagyaman mo, yaman man takastoy gayam dagiti kakabsat. I'd like to imagine, noon niya iti feeling iti may sa nga kabsat. Say there is a constituency meeting. Idi, tamay may sapel at misyon, maramid ti constituency, either to'y Artacho, wenno ijay Alicia Isabela, ijay Eskwilanta Janela. Kabil tayo nga Janela kabsat. During that constituency meeting, dagiti kakabsat agsangpet da. Makitam di parking area kadag di loan iji skwilaan tayo iji nela. Ada di may sanga ng iba kanya, pastor, nagsaya at magayam ti panagbiag dagiti sa Batista. Why? Apay kabsat. Tani Apo Diyos binindisyonan na iti iglesia. No daytoy ket makita kadagiti iglesia tayo. Anya digiti nga makita? Dayjay kapadasan ni Pablo. Nga awanen dayjay pride ni Pablo. Dayjay ibagana siyak iti kanunumuan. Kada kayo kakabsat. Anya nga nagpintas. No makita mo ti may isang ubing, umay iti may isang atorne, umay nga doktor, wenno nyaman pay nga nangato, ket dayjay nga atorne ket iganan la di ubing, ket dayjay ubing ket kuna brother, na nakadayjay atorne. That is fellowship. Kinwada ko madayjay mang, anyan mo, dayjay mang, ayaban na, ayan na ngayabang ka saa. Ano na. Laglagi pa yung pastorak, laglagi pa yung doktorak, lagi pa yung may isa nga. No. In the church, we are equal. Kaskunanan ni Pablo, I am the least kadagiti kababasit.
Mikadua, intun no palubusan tayo daytoy nga ebanghelyo, the gospel, nga isu iti agbiag mangted iti power kada tayo. Dayjay inaramid ni Apo Diyos, ijay ipeso, aramidin namit sa dinuman apakakikamkamangam ng iglesia kabsat. Your church, my church, will be transformed. And because God has transformed us individually, because God has transformed us collectively in the church, my church, your church, will be ready to do God's mission. Intunno ko na the elder, I will go. The church will answer with my church. Apay, because dayjay ebanghelyo addan a pagbibiyagan digiti anak ni Apo Diyos. Bendisyonan nakakabsat ko ni Apo Diyos. Bendisyonan ni Apo Diyos ti iglesia nga pakikamkamena. Agkararag tayo. Agyaman kami ama dayjay ayat mo. Nang dadael, kadayjay pader nga inkabil ti gurang-gura. Agyaman kami ama, kadayjay ayat mo. Nga nangited kada kami iti bilag, panakabalin, binalbaliwan na kami ama. Ket itatan, babanwit lang kadetang panakabalin, kayat min nga aramiden dayjay misyon nga inted ti anak mo. Tulungam iti tunggal may sa kada kami ama. Dakwaten mi nga dayjay nga bendisyon nga naisang sangayan nga insaganam nga agpay kada kami, ibuyat mo kadi o Diyos. Agyaman kami launay, itinagan na po Mesos. Amen. Kinamen. Agyaman kami kakabsat, iti kay agtultuloy nga panang suportayo. Again, no hangkay pay nga nag-subscribe, please subscribe. Bendisyonan na kay na Apo Diyos, ay ayatin na kay na Apo Diyos. And we love you also.